Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku, para pendengar Yah Dara yang dirahmati Allah. Baiklah, dalam kesempatan nyoe geutanyoe talanjutkan pengajian geutanyoe, Kitab I'anatut Talibin, juzuk 1, halaman 50. Taulang ulikot bacut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa italatu tahjilin bi ay yaghsila ma'al yadaini ba'dal addaini wa ma'ar rijlaini ba'das saqaini. Wa ghayatuhu isti'abul addi was saqi. Dan disunatkan akan peupanjang tahjil dengan bahwa membasuhnya seseorang beserta dua tangannya seseorang akan sebahagian dua boh sapainya seorang, dan beserta dua gaki akan sebahagian dua beutihnya seseorang. Ya, jadi makna peupanjang tahjil, yaitu tarhah boh sapai. Óh watée tarhah dua jaroe, tarhah sebahagian boh sapai. Watée tarhah dua gaki, tarhah sebahagian beutih geutanyoe. Nyan ka geukheun peupanyang tahjil. Wa ghayatuhu isti'abul addi was saqi, dan bermula penghabisannya tahjil itu peuleungkap boh sapai dan beutih. Rhah abéh boh sapai, rhah abéh beutih, nyan adalah ghayah italah tahjil. Jadi, seucara sempurna jih, tarhah beuabéh boh sapai dan beuabéh beutih. Wa dzalika li khabari syaikhain, dan bermula demikian itu karena hadis Syaikhaini. Neupeugah lé Nabi, "Inna ummati yud'auna yaumal qiyamah ghurran muhajjalin." Sesungguhnya umatku itu dipanggilkan akan mereka itu umat pada hari kiamat akan ghurrah muhajjalin. Min asaril wudu, daripada bekasan wudu. Faman istata'a minkum, maka barang siapa yang sanggup daripada kamu, ayyutila ghurratah, bahwa memperpanjang ia akan ghurrahnya, falyaf'al, maka hendak memperbuat ia. Zada Muslimun, neutamah oleh Muslim, wa tahjilahu, dan tahjilnya seseorang. Ay yud'auna baidal wujuh wal aidi wal arjul. Artinya, diserukan akan mereka itu umat. Hal keadaan mereka itu umat itu yang putih muka, putih sapai, dan putih gaki. Jadi, karena na hadis Bukhari Muslim nyan, neupeugah lé Nabi, umat lôn singoh watée uroe kiamat dipanggilkan ghurran muhajjalin. Ya, ghurrah muhajjalin. Ya, ghurrah nyan, yaitu ata yang terjadi pada bekasan wudu. Kemudian tahjil nyan ata yang terjadi bak rhah gaki. Jadi putéh muka, putéh jaroe, dan putéh gaki. Putéh, putéh gét. Ya, beda gaki tanyoe beu, dan putéh muka mantong hana meu'oh putéh, enteuk lagée tupak keu. Ya, putéh gét. Meuri teungoh beda ureuëng nyang peulaku meunan di uroe kiamat deungon ureuëng nyang hana peugét ghurrah. Wa yahsulu aqallul italah bi ghasli adna ziyadatin alal wajibi. Dan hasil sikureueng-kureueng peupanyang ghurrah dan tahjil deungon membasuh sekurang-kurang lebih di atas kadar wajib. Wa kamaluha, dan bermula sempurnanya italah itu dengan pelengkap ma marra, barang yang telah berlalu. Hasil sunat peupanyang tahjil atau peupanyang ghurrah, yaitu ateueh nama ka leubeh di ateueh kadar wajéb. Meurhah leubeh di ateueh kadar wajéb, nyan ka hasil italah ghurrah bak surah muka, ka hasil italah tahjil bak surah rhah gaki. Adapun nyang sempurna italah nyan, yaitu lagée ka lheueh geupeugah likot tanyoe. Peue teuma geupeugah likot, rhah boh sapai beuabéh dan rhah beuteh beuabéh. Nyan ka kamal peupanyang ghurrah dan tahjil. Meunyoe sempurna tahjil, yaitu rhah boh sapai beuabéh, nyan rhah beuteh beuabéh. Meunyoe sempurna italah ghurrah, yaitu beumeurhah mukadam ulée dan beumeurhah dua geulinyueng dan beumeurhah takue sampéng kanan dan sampéng kiri. Nyang geukheun inoe, yaitu papeuen takue. Wa taslisu kullin min maghsulin wa mamsuhin wa dalkin wa takhlilin wa siwakin wa basmalatin wa zikrin aqbahu lil ittiba, dan disunatkan akan peulhée goe tiap-tiap daripada yang dibasuhkan dan yang disampohkan dan gosok-gosok dan jilet-jilet dan meusugoe dan basmalah dan zikir seusudahnya udhu, karena ittiba, fi aksari dzalika, pada kebanyakan demikian. Sunat tapeulhée-lhée goe mandum. Sesuatu nyang kaitan deungon udhu nyan sunat tapeulhée-lhée goe, baik atra nyang tarhah maupun atra nyang tasampoh. Gosok-gosok sunat lhée goe, nyilet-nyilet sunat lhée goe, meusugoe sunat lhée goe, baca bismillah sunat lhée goe, zikir lheueh udhu pun sunat lhée goe cit. Ya, zikir lheueh udhu baca asyhadu an la ilaha illallah lheueh tatui seumayang. Nyan sunat cit lhée-lhée goe. Wa yahsulut taslisu bi ghamsil yadi, masalan, walau fi ma'in qalilin idza harrakaha marrataini. Dan haséllah lhée goe deungon tapeunom jaroe geutanyoe. Ya, contohnya, walau di dalam ie nyang sedikit, apabila digeraknya seurang akannya jaroe akan dua kali. Taculok jaroe geutanyoe dalam ie. Trok lam ie nyan tagrak dua goe, nyan ka hasé sunat taslis. Ya, peulhée-lhée goe. Jadi geukira kali keudua, yaitu seusudah sempurna wajéb. Nyan bak surah sapai, ban tarhah phon abéh bulut sapai teuh. Nyan berarti peurtama nyan ka glah wajéb. Rhah sigoe treuk kali keudua, abéh bulut, nyan geukheun ka dua goe. Tarhah lom, abéh lom bulut, nyan geukheun lhée goe. Meunyoe lhée goe tarhah barô abéh bulut, nyan sigoe barô geukira. Ya, lhée goe tarhah barô abéh bulut, nyan sama deungon sigoe. Ya, jadi satu kali, yaitu membasuh dengan sempurna, nyan satu kali. Membasuh lagi dengan keadaan sempurna, nyan dikatakan dua kali. Tatamah lom sigoe treuk, nyan ka geukheun lhée goe. Jadi deungon tapeutamong jaroe geutanyoe lam ie, meuseu bak surah tarhah sapai, nyan dua goe tagrak-grak jaroe lam ie, nyan ka geukheun taslis, ka na lhée goe. Walau raddada ma'al ghaslatis saniyati, hasala lahu aslu sunatit taslisi, kama stadhharahu syaikhuna. Dan jikalau dituntut kembali ianya seseorang akan ie rhah nyang keudua, niscaya hasé baginya seseorang oleh asal sunat taslis. Meuseu jih bak surah tarhah sapai nyoe, watée kali keudua taplé ie dari paleuet, dari ujong aneuk jaroe keunoe bak teungkét. Keumudian tapuwoe treuk sigoe treuk, tapeurhot sapai geutanyoe u yup, sehingga ie nyang ka iék watée bunoe iwoe lom bak thot. Nyan untuk mendapatkan sunat taslis ka jeuet. Ka hasé asal sunat taslis. Sebagaimana barang nyang geutuntut zahir akan ia barang oleh syaikhuna. Ya, jadi ngon tapuwoe ie nyan ka geukheun rhah keu lhée goe. Wala yujzi'u taslisu adwin qabla itmami wajibi ghaslihi, wala ba'da tamamil wudu'i. Dan hana meumadalah taslis saboh anggota sigohlom peuseumpurna wajéb rhahnya anggota. Dan hana meumada lom seusudah sempurna udhu. Jadi taslis nyan barô teujadi, sunat lhée goe nyan barô teujadi lheueh tapeuseumpurna rhah wajéb. Lagée tapeugah tanyoe, watée wajéb nyan ka glah, nyan barô teujadi taslis, barô meumada tapeulhée-lhée goe. Meunyoe gohlom sempurna rhah wajéb, nyan hana geukheun taslis lom. Lheueh nyan meunan cit hana meumada taslis nyan lheueh sempurna udhu. Watée ka lheueh tatui seumayang mandum, tagisa lom. Watée ka lheueh tarhah gaki, tagisa tajak rhah dua-dua goe sapo treuk. Nyan hana hasé sunat taslis. Wa yukrahun naqsu anis salisi ka ziyadati alaiha, dan dimakruhkan akan kureueng daripada lhée goe saban lagée leubeh di ateueh nyan lhée goe. Tameuwudu sigoe goe geutanyoe atawa dua goe, kureueng daripada lhée goe, nyan huköm jih makruh. Saban lagée makruh leubeh di ateueh lhée goe. Nyan nyang peureulée taingat lé geutanyoe, teutab geukira kali keudua nyan seusudah sempurna wajéb. Nyang hana sempurna wajéb, nyan hana geukheun dua goe lom. Ai biniyatil wudu kama bahasahu jam'un. Arti jih deungon niet wudu, taleubeh di ateueh lhée goe nyan deungon taniet wudu. Arti jih mantong meumandang rhah geutanyoe nyan rhah wudu. Ya, nyan huköm jih makruh. Man meunyoe tarhah geutanyoe peuet goe nyan keu peuet goe nyan kareuna tameuleupie-leupie, nyan hana makruh. Kareuna rhah nyang keu peuet goe nyan rhah kareuna tameuleupie-leupie, sama deungon bukan bahagian daripada wudu. Ya, nyoe nyang makruh, tarhah leubeh di ateueh lhée goe nyan di ateueh nan wudu. Sebagaimana barang nyang telah geubahas akan nyan barang oleh saboh jamaah daripada fuqaha. Wa tuhramu min ma'in mauqufin alat tatahhuri, dan diharamkan akan dianya ziyadah di ateueh lhée goe daripada ie nyang diwakafkan di ateueh meusuci. Meunyoe ie nyan geuwakaf untuk meusuci, nyan hareuem peuleubeh di ateueh lhée goe. Kareuna meunyoe ka di ateueh lhée goe nyan, nyan ka kon lé meusuci nyan. Seudangkan ie nyan diwakafkan untuk meusuci. Nyan maka jih huköm hareuem. Jadi, alasan hareuem meunoe, kareuna hana geuidhin lé pakai ie nyan. Nyang geuidhin pakai ie geutanyoe di ateueh meusuci. Meusuci lagée keuteuntuan syarak, meunyangkot deungon wajébnya atawa sunatnya lagée ka geupeugah lé syarak. Meunyoe tapeubuet ka kon lé lagée nyang geupeugah lé syarak, nyan sama deungon ka kon lé tameusuci. Ya, maka ie nyang diwakaf nyan hana idin geutanyoe pakai. Watée hana idin pakai, huköm jih hareuem. Far'un ya'khudhu syaku asna al-wudu'i fi isti'abin au adadin bil yakin. Wujuban fil wajib wa nadban fil mandubi, walau fi ma'il mauqufi. Amma syakku ba'dal firaq fala yu'assiru. Bermula ini itu satu furu', dicok oleh ureuëng nyang syek pada pertengahan wudu, pada melengkapi ie atau pada bilangan, bangon icok deungon yakin. Hal keadaan cok deungon yakin nyan wajéb pada nyang wajéb, dan hal keadaan sunat pada nyang disunatkan, walau pada ie nyang diwakafkan. Adapun bermula syek sesudah selesai, maka tidak memberi bekas. Geutanyoe teungoh tatueng wudu, teungoh tameuwudu, ragu teuh, peue na leungkap, peue na abéh bulut bunoe ataupun hana abéh. Nyan geuyue cok deungon nyang yakin. Wajéb cok yakin bak atra nyang wajéb, sunat cok yakin bak atra nyang sunat. Atau meunan cit ragu geutanyoe bak masalah bilangan. Ya, peue lhée goe lôn rhah bunoe, peue dua goe. Nyan cok nyang yakin. Ya, meunyoe yakin geutanyoe bak bilangan, teuntée saja nyang yakin geutanyoe, yaitu nyang dit. Ka keucok nyang dit. Meunyoe cuntoh nyang bak wajéb, peue lagée cok geutanyoe pada rhah nyang peurtama. Rhah nyang peurtama gitu, cok teuh. Atau pada leungkapnya rhah akan anggota. Ya, peue na leungkap, peue na abéh bulut bunoe, atau hana abéh. Ya, nyan wajéb cok lé geutanyoe atra nyang tayakin. Meunan cit bak bilangan, peue sigoe lôn rhah nyoe, peue dua, peue lhée. Cok nyang yakin. Nyang yakin, yaitu nyang dit. Dua atau lhée, nyan dua yakin, lhée meuragukan. Jadi, meunyoe bak tarhah, peue na abéh bulut bunoe ataupun hana abéh. Nyan keu abéh bulut ragu teuh, keu hana abéh bulut yakin, maka wajéb rhah sigoe treuk untuk ihtiyat. Ya, meunyoe bak bilangan nyang yakin nyan yaitu nyang dit. Meunyoe teujadi ragu geutanyoe seusudah seuleusai wudu, nyan hana meubri beukas. Hana payah ulang sapeue piléh. Nyoe nyang meubri beukas yaitu ragu seudang tameuwudu, gohlom seuleusai. Wa tayamunan, ai takdimu yaminin ala yasarin fil yadaini. Dan disunatkan akan meuuneun-uneun, artinya peuawai uneun di ateueh wie pada dua jaroe, war rijlaini, dan pada dua gaki. Até tahrah jaroe, tahrah gaki, nyan sunat tahrah blah uneun phon, jaroe uneun phon, keumudian barô jaroe wie. Nyan até tahrah gaki sunat tahrah gaki uneun phon, keumudian barô gaki wie. Wali nahwi aqta'a fi jami'i a'dha'i wudu'ihi. Dan bagi seumpama aqta' pada sekalian anggota wuduknya si aqta'. Jadi, bunoe geupeugah sunat meu-uneun-uneun pada dua jaroe dan dua gaki, bagi ureuëng nyang na jaroe dan na gaki. Ma meunyoe ureuëng hana jaroe hana gaki, nyan gobnyan bak seuluruh anggota wuduk, nyan sunat geumeuuneun-uneun. Bagi ureuëng nyang puntông, nyan sunat geumeuuneun-uneun pada sekalian anggota wuduk gobnyan. Hana meucéh bak gaki dan bak jaroe. Wa dzalika li'annahu sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbut tayammuna fi tatahhurihi. Wa sya'nuhu kulluhu ay mimma huwa min babit takrim, ka iktihalin, wa lubsi nahwi kamisin wa na'lin, wa taklimi dhufrin, wa halqi nahwi ra'sin, wa akhdhin, wa ita'in, wa siwakin, wa takhlilin, wa yukrahu tarkuhu. Karena sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu ada ia Nabi, itu yang cinta ia Nabi akan tayamun. Ya, meuuneun-uneun pada meusucinya Nabi. Ya, Nabi galak neuh. Até neumeuwuduk nyan, até neumeusuci lé Nabi nyan, neumeuuneun-uneun. Artinya, neurhah nyang blah uneun phon, nyan barô nyang blah wie. Wa sya'nuhu kulluhu, dan sya'annya meusuci, tiap-tiapnya meusuci. Mimma huwa min babit takrim, daripada barang, dia barang itu daripada bab peumulia. Jadi Nabi, cinta Nabi meuuneun-uneun pada meusucinya Nabi dan pada sya'annya Nabi, pada keadaannya Nabi, seluruhnya keadaan. Pertama, Nabi galak neuh neumeuuneun-uneun bak meusuci. Nyang keudua, seluruh keadaan Nabi galak neuh neumeuuneun-uneun. Peue makna seluruh keadaan? Ai mimma huwa min babit takrim, daripada barang, dianya barang itu daripada bab peumulia. Teucontoh, kal iktihal, seperti pakai cilak. Wa lubsi nahwi kamisin, pakai seumpama baju. Wa na'lin, pakai sandal. Wa taklim, potong kuku. Wa halqi nahwi ra'sin, dan mencukur seumpama rambut kepala. Mencukur seumpama kepala, jadi peue cukur ôk. Wa akhdhin, dan mengambil, wa ita'in, dan memberi, wa siwak, bersugi, wa takhlil, mencongkel atau menyilek-nyilek. Wa yukrahu tarkuhu, dan dimakruhkan akan tinggainya meuuneun-uneun. Jadi, ateueh nama sesuatu nyang na keumuliaan, nyan Nabi galak neuh neumeuuneun-uneun. Makna bak na keumuliaan peue bak buet nyang kon buet hina. Bak buet nyan na keumuliaan, ya, dalam pandangan agama, nyan sunat tameuuneun-uneun. Bak tieb-tieb buet nyang na keumuliaan dalam pandangan agama, sunat tameuuneun-uneun. Lagée pakai cilak, sunat, ya, untuk jeuet keu ubat mata. Pakai bajée, sunat tasôk blah uneun phon. Luweue, sunat blah uneun phon. Tilop lagée nyan cit, koh ukée blah uneun phon. Cuko ôk blah uneun phon. Até tacok barang kapue ngon jaroe uneun. Tameubri barang kapue ngon jaroe uneun. Tameusigoe blah uneun phon, igoe blah uneun phon. Nan cit taculék igoe, nyilet-nyilet. Hana tameuuneun-uneun, nyan huköm jih meukruh. Wa yusannut tayasuru fi diddihi, wa huwa ma kana min babil ihanah wal adha, ka istinja'in wa imtikhatin wa khal'i libasin wa na'lin. Dan disunatkan akan meuwie-wie pada lawannya perbuatan. Dan bermula dianya lawan itu barang yang adanya barang daripada bab hina dan menyakiti. Meunyoe buet-buet nyan yaitu kon buet nyang geuanggab mulia lé agama, nyan sunat tameuwie-wie. Sunat tapeubuet blah wie phon. Lagée cuntoh, istinja, rhah ié. Rhah ék, nyan ngon jaroe wie. Imtikhat, tahieh ié idông, nyan sunat ngon jaroe wie. Tasuet pakaian, ngon blah wie phon tameulai. Suet tilop, blah wie phon suet tilop. Teubiet meuseujid, ngon blah wie phon. Karena geutanyoe dari bak surah tateubiet meuseujid, meunyoe tatamong ngon blah uneuen, pakon tatamong? Karena meuseujid nyan teumpat mulia. Até tateubiet dari teumpat mulia keu teubiet ho laén. Boleh jadi tanyoe tajak bak teumpat-teumpat nyang hana gét, ka sunat ngon wie até teubiet meuseujid. Meunan cit nyoe, bak buet-buet nyang hana mulia, sunat talakukan deungon wie. Wa yusannul bada'atu bi ghasli a'la wajhihi wa atrafi yadaihi wa rijlaihi wa in sabba alaihi ghairuhu. Dan disunatkan akan memulai dengan rhah a'la wajhihi, bagian atas mukanya seseorang. Sunat tarhah sitinggi muka phon. Ha, makna jih peue? Tamulai rhah muka nyan sunat dari ateueh phon. Kemudian, meunyoe tarhah sapai dari ujong jaroe, nyan sunat. Meunyoe tarhah gaki dari ujong gaki, sunat. Man tarhah sapai geutanyoe tacrông ié ngon gayông, taplè ju ié inoe, i ateueh boh sapai teuphon, barô treun keudeh u yup, jeuet? Jeuet, tapi hana pahala sunat. Nyang sunat dari ujong aneuk jaroe phon tarhah keunoe u seungkée teuh. Meunan cit gaki, dari ujong aneuk aki tarhah peutrok keunoe bak tumét. Meunyoe taplè ié dari teuôt phon keudeh jeuet? Jeuet cit. Nah, tapi hana pahala sunat. Wa in sabba alaihi ghairuhu, sekalipun diplè, dituang di ateuehnya seorang oleh lainnya seorang. Walaupun keudeh nyang tukang plè ié gob. Sunat cit, ya, tamulai deungon muka bagian ateueh, ujong jaroe dan ujong gaki. Wa akhzul ma'i ilal wajhi bikaffaihi ma'an, dan disunatkan akan cok ié kepada muka dengan dua telapak tangannya seorang hal keadaan beserta. Jadi, tarhah muka nyan sunat tacok ié ngon cukue dua boh paleuet. Tapeusaho dua boh paleuet geutanyoe tateumeuk treuk ié. Ha, nyan sunat meunan. Lagée ureuëng tueng seumayang bak kran. Ha, lagée ureuëng tueng seumayang bak kran. Dua blaih jaroe geutheun paleuet. Ha, nyan sunat. Geutanyoe tatueng seumayang bak kulah, sunat cit tateumeuk ié nyan deungon dua paleuet jaroe geutanyoe. Wa wad'u ma yaghtarifu minhu an yaminihi, wa ma yasubbu minhu an yasarihi. Dan disunatkan akan peuduek barang nyang dicukue ianya seseorang daripadanya barang daripada uneunnya seseorang. Dan peuduek barang nyang dituang ianya seseorang daripadanya barang daripada wienya seseorang. Meunyoe ié nyan tacukue, nyan sunat tapeuduek teumpat ié nyan blah uneun. Meunyoe ié nyan taplè, nyan sunat tapeuduek teumpat ié nyan blah wie. Meunyoe ié nyan tacukue, tapeutamong paleuet lam ié, nyan sunat tapeuduek ié nyan blah uneun. Meunyoe ié nyan taplè di ateueh anggota teuh, kon taculok jaroe, kon tacukue, nyan sunat tapeuduek ié nyan blah wie. Jadi, na keumudahan inan. Wa wila'un baina af'ali wudu'is salimi. Dan disunatkan akan meuiréng-iréng di antara segala perbuatan wudhu ureuëng nyang seujahteura. Nyan sunat wudhu lom, yaitu beumeuiréng-iréng di antara segala perbuatan wudhu nyan, beumeuiréng-iréng apabila geutanyoe ureuëng nyang salem, ureuëng nyang seulamat daripada peunyakét meujép-jép iék, meujép-jép geunteut, atau meujép-jép hadah. Nyan sunat beumeuiréng-iréng. Meunyoe ureuëng nyang kon salem, nyan gobnyan kon sunat meuiréng-iréng nyan. Wajéb. Kiban surah meuiréng-iréng, bi ay yasyra'a fi tathiri kulli adwin qabla jafafi ma qablahu. Dengan bahwa masuk ianya seseorang di dalam menyucikan tiap-tiap anggota sebelum kering barang sigohlomnya anggota. Tarhah anggota nyang keudua, yoh gohlom tho anggota nyang peurtama, nyan meuiréng-iréng geukheun. Rhah anggota nyang keudua, yoh gohlom tho ié bak anggota nyang peurtama, nyan meuiréng-iréng. Wa dzalika lil ittiba, dan bermula demikian sunat meuiréng-iréng nyan karena ittiba, ikot buet Nabi, Wa khurujan min khilafi man aujabahu, dan karena keluar daripada khilaf si man yang wajib ianya man akan dianya meuiréng-iréng. Alasan nyang pertama lé jih yaitu ittiba, ikot buet Nabi. Nyang keudua, karena na ureuëng peuwajéb meuiréng-iréng nyan. Na mazhab nyang laén nyang wajéb meuiréng-iréng. Bak mazhab Imam Syafi'i hana wajéb meuiréng-iréng. Miseue, tarhah muka inoe ilong teungoh. Óh lheueh nyan tabeurangkat, trok u keudè Jeunieb, tarhah sapai. Trok u keudè Pandrah, tasampôh ulèe. Trok simpang Mamplam, tarhah gaki. Nyan jeuet meunan. Nya, tapi hana hasé sunat meuiréng-iréng. Jadi makna meuiréng-iréng, peureulèe taingat, tarhah anggota nyang keudua, yôh gohlom tho ié bak anggota nyang peurtama. Meunyoe tarhah anggota nyang keudua lheueh tho ié bak anggota nyang peurtama, nyan hana lé meuiréng-iréng, ka gadôh pahala sunat gitu. Wa yajibu li salisin, dan wajéb meuiréng-iréng bagi ureuëng nyang salis. Ya, jadi ureuëng salisil baul, salisil rih, ureuëng nyang meujép-jép iék, ureuëng meuran, iék geuh nyan meujép-jép. Atau na ureuëng nyang meujép-jép angén, ureuëng prét-prét teubiet geunteut geuh. Hana pat geupeutheun nyang geunteut nyan. Ya, céh coh, céh coh, prah prih teubiet geunteut. Nyan bak ureuëng nyang lagèe nyan, nyan wajéb meuiréng-iréng, kon sunat. Meunan cit ureuëng meuran, ya, hana geuthèe-thèe nyang ka teubiet iék, iék geuh nyan meujép-jép di luar daripada kendali geuh nyan. Nyan pun bak ureuëng nyan adalah wajéb meuiréng-iréng. Jadi nyang sunat meuiréng-iréng di antara segala perbuatan wudhu na kheueh bagi ureuëng nyang seujahteura daripada peunyakét. Ikhwan Yadara 102,8 FM. Lôn tuan rasa dalam keuseumpatan nyoe tapadai ôt noe ilèe. Insya Allah akan tasambong pengajian geutanyoe di dalam keuseumpatan nyang laén. Seumoga nyang ka lôn tuan baca nyoe beumanfaat jeuet keu iéleumé nyang bisa taamalkan lam keuhidupan geutanyoe siuroe-uroe, dan bagi para pendengar, di saat droeneuh neudeungoe pengajian-pengajian nyoe, kiranya beuneubi pahala lé Allah Subhanahu wa Taala saban lagèe tameuseudeukah 100 boh unta atau deungon hareuga péng 1 miliar. Wallahu a'lam bissawab. Terima kasih. Di ateueh kekurangan, mohon perbaikan di ateueh kekurangan dan kesalahan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.